Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba, Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest z nami gość specjalny, mój serdeczny przyjaciel z Izraela, Janek Kubiak. Witam Cię, Janek. Cześć. Janek mieszka w Izraelu już prawie 14 lat i chciałby się dzisiaj z Wami podzielić swoją historią. Jak trafił do Izraela, dlaczego i jak to wpłynęło na jego życie. Janek, dziękuję Ci bardzo za przyjęcie zaproszenia dzisiaj. Ja dziękuję. Bardzo powiedz... się cieszę, że mogę tu być. Bardzo mi na tym zależy, żeby podzielić się informacjami o swoim życiu. Czuję, że może to pomóc wielu osobom i to chciałbym zrobić. Więc jeszcze raz dziękuję, że mnie przyjęłaś. Okej, ja się bardzo cieszę, Janek, że jesteś tutaj z nami, bo wydaje mi się, że Twoja historia jest naprawdę niesamowicie ciekawa. I wspominałeś, że jesteś w Izraelu już prawie 14 lat. Ile miałeś lat, kiedy tutaj przyjechałeś i dlaczego tak naprawdę się tutaj znalazłeś? No cóż, jak już powiedziałaś, mieszkam w Izraelu już prawie 14 lat. Przyjechałem tutaj 5 grudnia 2007 roku, mając tak między 12 a 13 lat i przyjechałem tutaj głównie z woli moich rodziców, ponieważ chcieli, abym tutaj skończył szkołę, zdał maturę i tak dalej. Powodem było to, że ja posiadam pewne schorzenie w spektrum autyzmu o nazwie zespół Aspergera. Głównymi cechami ludzi z zespołem Aspergera są trudności w nawiązywaniu kontaktów z ludźmi, trudności w rozumieniu i interpretowaniu norm i zachowań społecznych, wysoka wrażliwość, śmiertelna powaga, perfekcjonizm. I w tamtym czasie, kiedy ja byłem dzieckiem i chodziłem do szkoły podstawowej, to schorzenie nie było prawie w ogóle znane w Polsce. Szkoły nie były na nie gotowe i nie dostawałem praktycznie żadnego wsparcia. Nie radziłem sobie z nauką, nie radziłem sobie z rówieśnikami, nie dogadywałem się z nauczycielami i z roku na rok szło mi coraz gorzej i w pewnym momencie pojawił się pomysł, żeby wyemigrować do Izraela. Po tym, jak odwiedziliśmy tam mojego wujka, który pierwszy tam wyemigrował, moja mama rozmawiała ze szkolnym kancelorem na te tematy. No i tak powstał ten pomysł. Przyjechałem tutaj mając 12,5 roku mniej więcej i mieszkam aż do dziś. Ale różnica, jaka była i w sumie nadal jest w Izraelu w porównaniu do Polski, to nigdy bym nie marzył, że przytrafi mi się coś takiego. To w Izraelu po prostu dostałem o wiele więcej wsparcia i o wiele więcej ciepła i pomocy, której potrzebowałem. W ogóle nigdy mi się to nie śniło, że coś takiego mi się przydarzy. A jak w ogóle zareagowałeś na wiadomość od Twoich rodziców, że planują przeprowadzić się do Izraela? No cóż, na początku byłem wręcz zszokowany. Pamiętam ten dzień, w zasadzie to był weekend, jak pojechaliśmy na działkę i postanowiliśmy się wybrać do lasu i nagle moja mama podeszła i zaproponowała mi wyjazd do Izraela. To ja dosłownie cytuję tutaj, czy wszyscy w tym domu powariowali. Ten pomysł wydawał mi się wtedy po prostu tak niewykonywalny i tak szalony, że nawet nie chciałem o tym myśleć, tylko od razu to odrzuciłem. Nie wiedziałem, jak sobie z tym poradzę. Ale właśnie jedną z cech aspergerowca jest właśnie takie odrzucanie tego, co wydaje się groźne. Takie właśnie całkowicie zmieniające, że tak powiem, zasady gry. Gdy w końcu dotarliśmy tu do Izraela, byłem w jeszcze większym szoku, jako że musiałem się przyzwyczaić do tak wielu różnych rzeczy, nowej kultury, nowego języka, nie wiem, pogody. Właśnie jedną z rzeczy, którą zauważyliśmy, to to, że w środku grudnia było ciepło i słonecznie, że nie musieliśmy chodzić w kurtkach. W ogóle nam się to wtedy nie mieściło w głowie. A to, co mi pomagało i w sumie pomaga do dziś, to granie na komputerze, to taka dla mnie odskocznia od rzeczywistości. Pozwala mi się uspokoić, nabrać dystansu, ale no nie było łatwo, nie było.
w końcu mi się to udało, ale no było ciężko. Rozumiem cię. A jak przyjęto cię w szkole? W szkole? No cóż, przyjęto mnie bardzo ciepło. Pamiętam to normalnie jakby to było wczoraj, jak poszedłem z moją nową wychowawczynią do mojej klasy. To była 6. klasa podstawówki. Tak mniej więcej w połowie 6. klasy podstawówki wyemigrowałem do Izraela. To moja nauczycielka najpierw weszła do klasy, a ja czekałem za drzwiami z mamą i zakomunikowała klasie, że dzisiaj przyszedł do nas nowy kolega. I gdy tylko klasa o tym usłyszała, to zaczęli krzyczeć z zazdrości: jest! To było naprawdę łapiące za serce, tylko że ja wtedy bardziej jednak byłem zdenerwowany niż uradowany. A jak już mówiłem, wszystko było nowe, nowy język, nowa kultura. Bardzo się denerwowałem, ale moja mama mi opowiadała, że jak ona to usłyszała, to ją po prostu złapało za serce. Ale jak już mówiłem, ludzie przyjęli mi bardzo ciepło, we wszystkim mi pomagali mi się zaklimatyzować i po prostu sposób, w jaki odbywały się lekcje, w jaki zachowywali się uczniowie, w sposób, w jaki podchodzili do nas nauczyciele, po prostu tak masakrycznie różnił się od tego, co do tej pory znałem w Polsce, że nie mogłem w to uwierzyć. W ogóle nie myślałem, że szkoła może taka być. Przyjazna, otwarta, ciepła, na luzie nawet można by rzec. W ogóle no, trudno było to sobie wyobrazić, że to się naprawdę dzieje. Cieszę się, że miałeś dobre doświadczenia, szczególnie na początku, jeżeli chodzi o szkołę. A jak sprawy wyglądały z językiem? Jak nauczyłeś się hebrajskiego? No cóż, każdy imigrant, który przyjeżdża do Izraela, dostaje praktycznie w prezencie, można by powiedzieć, kurs języka hebrajskiego o nazwie Ulpan. Nie wiem, co to słowo znaczy, ale to właśnie taki podstawowy kurs języka hebrajskiego, gdzie uczą właśnie podstaw alfabetu, podstawowych słów, podstawowych zasad gramatyki. I ja też coś takiego dostałem w szkole. Całkiem szybko nauczyłem się na bardzo podstawowym poziomie porozumiewać po hebrajsku, gdyż kilka lat zanim wyjechałem do Izraela, odkryłem w sobie jakiś talent do szybkiej nauki języków. Nie wiem, z angielskiego zrobiłem się jednym z najlepszych uczniów w klasie, jeszcze w Polsce. I jak wyjechałem do Izraela, to jak mówiłem, bardzo szybko nauczyłem się posługiwać hebrajskim, ale też mój angielski poszedł niesamowicie w górę. Z biegiem lat wypracowałem sobie prawdziwy amerykański akcent, co wielu osobom trudno jest uwierzyć, kiedy słyszą, jak mówię po angielsku. I w ogóle dzisiaj biegle władam językiem polskim, jako że to jest mój język ojczysty, jak i językiem angielskim i hebrajskim. Chciałbyś się pochwalić swoim amerykańskim akcentem? Well, I could brag with my American accent a whole day, but I gotta bake some cookies. Wow, świetnie. Dziękuję. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, że tak szybko się nauczyłeś nowego języka i angielski twój jest niesamowity. To muszę ci powiedzieć. Jeszcze tylko jedno chciałbym tutaj dodać, jeśli chodzi o język angielski, to, że mi się wydaje, że też sam wyjazd do Izraela, tak jak już mówiłem, miał ogromny wpływ na to, jak mój angielski się rozwinął. Praktycznie we wszystkich grach, filmach, czy czymkolwiek innym, jak słuchałem angielskiego i odkrywałem nowe słowa, które miałem natychmiastowo przetłumaczone, bo na przykład gry były, znaczy mowa była po angielsku, a podpisy były po polsku, to po prostu chłonąłem to wszystko jak czarna dziura. I myślę, że Izrael miał tutaj też duży wpływ na to, jak wygląda mój angielski, ale to prawda, z biegiem czasu moje władanie tymi dwoma obcymi językami tylko rosło w siłę. Super. A wracając do zespołu Aspergera, kiedy zostałeś zdiagnozowany? Kiedy zostałem zdiagnozowany? Cóż, nie potrafię tego powiedzieć z całą pewnością, ale to się musiało zdarzyć jeszcze zanim poszedłem do szkoły, ponieważ już w 1. klasie podstawówki miałem 2 razy w tygodniu wizytę u psychologa i z tego, co opowiadała mi mama, to właśnie było ze względu na zespół Aspergera, czy ZA, jak to lubię
w skrócie nazywać, żeby było łatwiej. Nie wiem, kiedy dokładnie się to stało, kiedy zostałem zdiagnozowany, ale no nie byłem przez to najłatwiejszym dzieckiem, dlatego dostałem psychologa. Okej, i jak objawia się u ciebie ZA? Z tym to różnie bywa. Najczęstszym objawieniem się ZA u mnie jest to, że ponieważ mam trudności z rozumieniem i interpretacją norm społecznych, to często zdarza mi się powiedzieć, czy zrobić coś, co nie wypada, albo niechcący kogoś urazić i wszystko nieświadomie, ponieważ, no jak już mówiłem, to jest wrodzona cecha aspergerowców i możesz mi wierzyć lub nie, ale za każdym razem, kiedy to się dzieje, to nienawidzę siebie i to, że tak się brzydko wyrażę, jak cholera. Innym objawieniem się Aspergera jest to, że jestem bardzo wrażliwy, bardziej wrażliwy niż przeciętny człowiek i wszystko, co mi się powie, biorę bardzo do siebie. Miałem tak od praktycznie dzieciństwa i dlatego na przykład bardzo źle znosiłem krytykę ze strony rówieśników czy nauczycieli, dlatego, że robiłem to, co robiłem, dlatego, że byłem inny, dlatego, że nie byłem w stanie sprostać ich oczekiwaniom. No źle znoszę jakąkolwiek krytykę, nawet konstruktywną, to od razu panikuję, że o matko, zrobiłem coś nie tak. I ogólnie jestem dosyć niespokojny i mi się wydaje, że jednym z moich największych lęków, jeśli nie największym, są właśnie istoty ludzkie, ludzie i właśnie te interakcje społeczne i tym podobne. Z całym tym bagażem, czy trudno było ci się zacząć uczyć w izraelskiej szkole i z czym miałeś tak naprawdę największe trudności? No cóż, ten bagaż, jak to nazwałaś, no nie ułatwiał mi uczestniczenia w codziennym życiu w szkole, zwłaszcza w obcym kraju. Jedną z rzeczy, które mi bardzo przeszkadzały i co sprawiało, że nie zyskiwałem zbytniej rzeszy fanów, było to, że kompletnie inaczej interpretowałem to, co się robi w Izraelu, niż to, co się robi w Polsce. To znaczy, na przykład wiele rzeczy, które w Polsce można by uznać za niedopuszczalne, tutaj są całkowicie okej. Na przykład to, że obcy ludzie się nawzajem zaczepiają, rozmawiają, a nawet mówią do siebie, cytuję, bracie, dosłownie kilka sekund po tym, jak się poznali, czy nawet jak się w ogóle nie znają, tylko jeśli chodzi o jakąś interakcję między klient a sprzedawca. Sprawiało, że czułem się to niezręcznie i często to odrzucałem, czułem się atakowany i to nie sprawiało mi, że tak powiem, zbytniej rzeszy fanów. Do tego wszystkiego jeszcze dochodziła trudność językowa. Co prawda uczyłem się go szybko, ale bez przerwy były jakieś dziury i w sumie są do dzisiaj. Jakieś brakujące słowa, próbowałem coś powiedzieć i akurat jakiegoś słowa mi brakowało, albo popełniałem jakieś błędy gramatyczne, kiedy rozmawiałem z ludźmi. I to też utrudniało mi na przykład na lekcjach, ponieważ, zwłaszcza na samym początku, ponieważ ciężko mi było zrozumieć to, co nauczyciel mówi, ponieważ 50 razy musiałem pytać, co to słowo znaczy. Po pierwsze, uczyłem się tutaj czegoś, czego nigdy wcześniej się nie uczyłem, znaczy kompletnie nowy temat, a po drugie w totalnie obcym języku. I tak ciągle pytałem, co to znaczy, co to znaczy, co to znaczy. Bardzo łatwo było zgubić kontekst całej lekcji. I często nawet też było tak, że nawet jak mi to przetłumaczyli na angielski albo wytłumaczyli, co to oznacza, to ja już nie potrafiłem tego zrozumieć. Bo albo zgubiłem kontekst, albo mimo to nie zrozumiałem, co to słowo znaczy. Tak więc bez wątpienia język był i w sumie jest do dzisiaj niemałą barierą dla mnie. Co prawda znam go lepiej niż kiedykolwiek, ale no dalej są dziury, dalej są przeróżne dziury. A czy pomagały ci na przykład technologie w szkole? Tak, jak najbardziej, tylko nie od razu się to stało, ponieważ moi rodzice od dziecka zaszczepili we mnie lęk przed braniem laptopa do szkoły, że ponieważ dzieciaki szaleją, biegają, przewracają się, biją, to bardzo łatwo można byłoby takiego laptopa zniszczyć, a dla mnie w szczególności, jak już zresztą zdążyłaś się przekonać, byłaby to po prostu masakra. Dlatego nie pomagałem sobie technologią, co najwyżej pomagała mi muzyka w słuchawkach, żeby się uspokoić. Nie miało to tak dużego wpływu jak gry komputerowe, ale zawsze to było coś. W pewnym momencie, kiedy po raz pierwszy trafił w moje ręce iPad, wtedy sprawy się zaczęły jakby bardziej obracać na moją stronę, ponieważ mając dostęp do internetu z tak prostego, niewielkiego i przenośnego urządzenia,
mogłem na przykład często korzystać z tłumacza Google, żeby tłumaczyć sobie różne słowa, albo w ogóle czytać, dajmy na to w Wikipedii, na temat tego, o czym rozmawiamy na lekcji po polsku, będąc już na samej lekcji. I to mi naprawdę bardzo ułatwiało. Pomimo, że nie podobało się wszystkim nauczycielom, to jednak bardzo mi to ułatwiało. Co prawda, technologia mobilna bardzo mi tutaj pomogła. Kiedy skończyłeś szkołę, czy obowiązywała cię służba wojskowa? Więc ostatnią maturę zdałem w lecie 2014 roku. Będzie już parę ładnych lat temu, ale służba wojskowa mnie nie obowiązywała. Ze względu na moje problemy z zespołem Aspergera oraz pewien kryzys, który przeszedłem w szkole średniej i który w sumie też trapi mnie trochę do dzisiaj, dostałem zwolnienie ze służby wojskowej. I dlatego dla osób, które by się teraz mnie pytały, jaki to kryzys, nie będę wchodził za bardzo w szczegóły, ponieważ to jest bardzo osobiste, ale w pewnym momencie zacząłem cierpieć na stany lękowe, które tylko z biegiem czasu coraz bardziej się nasilały i nasilały i nasilały. I ja bardzo przez to cierpiałem. Bałem się, a nie wiedziałem czego. I ponadto jak one tak zyskiwały na sile, to też zaczynały zadawać mi ból fizyczny i odbierać mi zdrowy rozsądek. W pewnym momencie wyewoluowało w depresję. Tak więc cierpiałem w szkole średniej na stany lękowe i na depresję. I w pewnym momencie doszedłem do takiego momentu, że próbowałem odebrać sobie życie. Ale jak sami zresztą widzicie i ty też, powstrzymano mnie przed tym i w końcu zgłosiłem się do lekarza i powiedziałem wszystko. Wcześniej żyłem dławiąc to w sobie, nie wiedząc co się dzieje. Po prostu żyłem z tym i cierpiałem. Ale opowiedziałem w końcu o wszystkim, dostałem leki, dostałem terapię i z roku na rok jestem coraz silniejszy, ale ta ulga, kiedy po raz pierwszy zacząłem te leki brać, nieocenione. Ale zboczyłem trochę z tematu. Z racji tych problemów oraz mojego ZA dostałem zwolnienie ze służby wojskowej i bardzo dobrze się stało, ponieważ ja czuję, że nie dałbym sobie z tym rady. Zamiast tego zrobiłem tak zwany Sherut Leumi. W dosłownym znaczeniu, w dosłownym tłumaczeniu to znaczy służba narodowa. I to jest taka służba zastępcza, krótko mówiąc, która pozwala osobom na przykład z problemami takimi jak ja, którzy nie poszli do wojska, odbyć służbę na rzecz państwa w inny, alternatywny sposób, taki jak na przykład głównie to jest wolontariat i polega to na przykład na wolontariacie w instytucjach państwowych, jak na przykład Urząd Miejski, ratusz, szpital, farmy, po prostu praca, która ma głównie być wolontariatem. I co prawda mówię wolontariat, ale dostawaliśmy za to jakieś drobniaki od organizacji, która tym kierowała. I na początkach tego projektu, tej służby zastępczej, ona była kierowana pod kątem, przynajmniej na tyle, na ile mi wiadomo, była kierowana pod kątem osób religijnych, które ze względu na swój styl życia, wiarę, przekonania odmawiała uczestniczenia w służbie wojskowej. I po prostu z biegiem czasu, jak problemy właśnie takie jak ZA, nawet bardziej skomplikowane jak autyzm czy inne schorzenia były coraz bardziej rozumiane, to coraz więcej osób tego typu szło właśnie na ten projekt służby zastępczej. No i dzisiaj po prostu on na tym polega, że kto nie idzie do wojska, ma opcję zrobić tą służbę zastępczą. Nie jest to obowiązkowe, ale no ja to zrobiłem, głównie z tego, że nie miałem świadomości, że to nie jest obowiązkowe, ale myślę, że dzisiaj to była jednak dobra decyzja, że to zrobiłem. To był jakby przedsmak tego, jak wygląda prawdziwa praca. Myślę, że to mi bardzo pomogło. I ja osobiście odbyłem 2 lata takiej służby w miejskim ratuszu, a dokładniej mówiąc w ratuszu miasta Ashdod, do którego przyjechałem, w którym zamieszkałem, jak przyjechałem do Izraela i mieszkam do dziś. I właśnie też tam wykonywałem głównie robotę papierkową, skanowałem dokumenty, żeby były dostępne cyfrowo w bazie danych. Na tym praktycznie polegały 2 lata
mojej służby zastępczej. Okej, wiem, że teraz pracujesz w branży high-tech. Skąd pomysł właśnie na pracę w high-techu? Powiem tak, ja jak tylko odkryłem gry komputerowe, było to chyba jeszcze, nie pamiętam kiedy to dokładnie było, ale to było zanim poszedłem do szkoły, więc musiałem być w przedszkolu, a może nawet jeszcze zanim w ogóle poszedłem do przedszkola, już nie pamiętam, ale od momentu, kiedy odkryłem gry komputerowe, to zainteresowałem się komputerami. Było to coś, co w każdym razie przykuwało moją uwagę, coś, co lubiłem. I z biegiem czasu moje zainteresowanie rosło. Zaczynałem na przykład grzebać w systemie, odkrywając przeróżne ukryte funkcje. Zacząłem, w pewnym momencie trafiły też do mnie urządzenia mobilne, takie jak iPady i iPhony. A gdy trafiły do mnie urządzenia mobilne, to nagle zainteresowałem się Macintoshami, czyli aplowskimi komputerami, które jak odkryłem je po raz pierwszy i zacząłem ich używać, to po prostu byłem w szoku, jakie to jest inne doświadczenie od standardowego peceta, jaki dotychczas znałem. Po prostu jak moje horyzonty się coraz bardziej rozszerzały, coraz bardziej szły w tym kierunku, to zacząłem myśleć, że chciałbym robić coś właśnie przy komputerach. I w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że chciałbym zostać programistą i jeszcze nie dotarłem do tego etapu, ale w pewnym momencie trafiła się okazja na kurs QA. Bardzo dobry kurs QA skierowany właśnie do takich osób jak ja z zespołem Aspergera. QA to jest w dużej mierze testowanie oprogramowania. Znaczy jak programista napisze jakiś program, to taki program zawiera miliony linijek kodów i trzeba ten program przetestować i sprawdzić, czy on rzeczywiście działa. I to jest coś, czego ja postanowiłem się uczyć, ponieważ uznałem, że to będzie dobry wstęp do świata high-techu. Tak więc poszedłem na ten kurs, ukończyłem go, poszedł mi bardzo dobrze i moja nauczycielka z tego kursu, jako część jej działalności, pomagała też nam znaleźć pracę właśnie w firmach high-techowych i pomogła też mi i tak trafiłem do izraelskiej firmy high-techowej o nazwie Orbotech. I pracuję tam już 2,5 roku. I moja praca właśnie polega na testowaniu pewnej aplikacji, która działa na maszynach tejże produkowanej przez tą firmę. Czy twoja obecna praca jest twoją pierwszą pracą w Izraelu? Nie, to nie jest moja pierwsza praca. Pierwszą pracą można powiedzieć, że była ta służba zastępcza, ponieważ co prawda był to wolontariat, to był to jednak przedsmak tego, jak wyglądała prawdziwa praca i też dostawałem za to jakieś drobniaki. Więc to była moja pierwsza praca. Gdy ową służbę zakończyłem, to dostałem pomoc od pewnej organizacji. Nie wiem, czy to jest organizacja państwowa, czy firma prywatna, nie do końca wiem, ale właśnie jej zadaniem było pomaganie ludziom z problemami takimi jak moje w znajdowaniu pracy na wolnym rynku. I ta organizacja pomogła mi znaleźć pracę w takiej małej fabryce, też zlokalizowanej w Ashdod, która produkowała rozdzielnice elektryczne. Wiecie, te duże szafki, w których są wszystkie korki, przełączniki i takie tam. I ja co prawda nie robiłem żadnej pracy przy samej elektryce. Moim zadaniem było głównie grawerować za pomocą specjalnej maszyny takie plastikowe tabliczki, które się potem na tych rozdzielnicach przyklejało i po prostu miałem na nich wyrysowywać teksty, które mówiły, co robi każdy podzespół. I na tym ogólnie polegała ta moja praca. Oprócz tego mój szef jeszcze trochę uczył mnie pracy z AutoCADem, jako że projekty tych wszystkich rozdzielnic rysowaliśmy w AutoCADzie. Zarówno jak ona wygląda, jakie ma wymiary, jak funkcjonują obwody elektryczne zawarte w tejże rozdzielnicy, to nauczył mnie trochę rysować to w AutoCADzie. To była jakaś uproszczona, zdaje się, wersja AutoCADa, ale nie wiem na 100%. I gdzieniegdzie pomagałem głównemu designerowi tej firmy właśnie rysować projekty. Pracowałem jako, można powiedzieć, taka jego prawa ręka. Pracowałem tam dobre 1,5 roku, a potem odszedłem, żeby właśnie pójść się uczyć i tak trafiłem na kurs QA, po którym dostałem się do Orbotecha. Więc praca w Orbotechu to jest moja, już można nawet powiedzieć, trzecia praca, nie pierwsza. Wracając trochę myślami do Polski, jakie widzisz różnice pomiędzy Polską a Izraelem, jeżeli chodzi o wiedzę o zespole Aspergera? Ciężko jest mi powiedzieć, jak jest teraz, ponieważ w Polsce nie byłem już
z dobrych parę lat i też do szkoły już nie chodzę dobrych parę lat, ale w czasie, kiedy ja byłem dzieckiem, to w Polsce o ZA nikt praktycznie nic nie wiedział. Szkoły nie były kompletnie na to przygotowane, dlatego dzieciak z problemami, dla nich to był dzieciak, który jest po prostu niegrzeczny. Ja byłem praktycznie sam ze swoimi problemami i czasami to nawet sprawiało takie wrażenie, jakby wszyscy dookoła mnie byli uradowani, zwalając ich na mnie jak najwięcej. I jak już mówiłem, nie wiem jak jest dzisiaj z uwagi na to, że nie było mnie dawno w Polsce i że już nie chodzę do szkoły, więc nie mogłem zaobserwować nic innego, tak więc no ciężko jest mi powiedzieć. Ale coś tam mi się obiło o uszy, że dzisiaj to już się zmieniło, że dzisiaj się już bardzo zmieniło od czasu, kiedy ja byłem dzieckiem, ale znów nie mam żadnych empirycznych dowodów, żeby to potwierdzić. Niczego potem już nie doświadczyłem. A w samym Izraelu dostałeś jakieś specjalne wsparcie od na przykład nauczycieli w szkole, terapeutów, czy nawet w pracy? Jak najbardziej. Dostałem bardzo dużo wsparcia praktycznie ze wszystkich stron. I mogę z całą pewnością powiedzieć, że jeśli chodzi o tego typu rzeczy, to Izrael praktycznie uratował mi życie. W szkole miałem bardzo wspierających i pozytywnie nastawionych nauczycieli, jak i rówieśników. Dostawałem różne ułatwienia na egzaminach, dostawałem zwolnienia z niektórych przedmiotów, dostałem szkolnego psychologa i to nawet po okresie jak mi to przysługiwało. Znaczy, o ile dobrze pamiętam, w mojej szkole pomoc szkolnego psychologa przysługiwała tylko uczniom gimnazjum, a nie liceum. A ja jak popadłem w ten kryzys w szkole średniej, to postanowili mi dać tego psychologa. Tak więc w szkole miałem bardzo dużo wsparcia, nawet ze zdaniem samej matury pozwalali mi ją zrobić ustnie, bo w Izraelu nie ma czegoś takiego jak matura pisemna i matura ustna, jest tylko pisemna i po prostu niektórzy mają ułatwienia i mi po prostu dali ułatwienie zrobienia jej ustnie przy moich nauczycielach zamiast przy ludziach z Ministerstwa Edukacji, którzy zazwyczaj nas pilnują, kiedy piszemy te egzaminy. Ale nawet kiedy skończyłem szkołę, to wsparcia mi nie zabrakło, powiem nawet, że wręcz przeciwnie. Jak już mówiłem, dostałem pomoc w znalezieniu pracy, dostałem zwolnienie z wojska, dostałem zasiłek inwalidzki ze względu na swoje problemy, jak i na moje problemy ze zdrowiem mentalnym, przez co nawet jeśli stracę pracę i będę bezrobotny, to teoretycznie uda mi się przeżyć, ponieważ mam ten zasiłek, więc nie będę chodził głodny, będę mógł opłacić mieszkanie i właśnie też mieszkanie socjalne dostałem, które dosłownie można wynająć za grosze, że opłata za wynajem jest dostosowana do moich przychodów, więc jak nie mam przychodów, to tylko kilka stów za nie idzie. Ale oczywiście rzecz jasna, ja nie zamierzam żyć tylko z zasiłków, ja przeciwnie. Czasami nawet sobie myślę, przyznam się szczerze, że nie wiem, czy powinienem to mówić przed kamerą, ale wolałbym, żeby było tak, żebym nie potrzebował żadnej pomocy, żebym mógł doskonale poradzić sobie sam. I jakby tego jeszcze było mało, to izraelski odpowiednik ZUS-u o nazwie Bituach Leumi, co w dosłownym tłumaczeniu znaczy ubezpieczenie narodowe, albo jak ja go w skrócie nazywam BL, dosłownie opłacił mi naukę. Opłacił mi ten wspomniany wyżej kurs QA, jak również pewien inny projekt, który nie był bardzo znaczący, jeśli chodzi o moją edukację, ale był bardzo znaczący na wielu innych frontach i w ogóle to był bardzo ważny projekt w moim życiu i BL też mi jego opłaciło. I jeszcze nie można zapomnieć, jak już wspominałem wcześniej, o mojej nauczycielce z czasów kursu QA, która jako część swojej działalności pomogła mi znaleźć pracę i dostałem się do Orboteka. Ze wszystkich stron praktycznie spotykałem życzliwe mi osoby, które w jakiś tam sposób chciały mi pomóc i pomogły. I to bardzo. Jak wygląda wsparcie od osób w Twoim miejscu pracy? No cóż, można by zacząć od tego, że cały mój zespół jest świadomy tego, że ja mam ZA i wiedzą, jakie są moje trudności. Jak na przykład powiem coś nie tak, to starają mi się to wytłumaczyć i to spokojnie, żeby powiedzieć, i oczywiście zapewniają, że wszystko w porządku, nic się nie stało. To jak ja na to zareaguję, to już jest moja sprawa. Często reaguję dosyć emocjonalnie, przynajmniej w środku. Oczywiście staram się tego nie okazywać, ale prawda jest taka, że mój zespół w firmie bardzo mnie wspiera w tego typu sprawach. Jakby tego jeszcze było mało, to sama praca
jaką mi dają, jest dopasowana do moich możliwości i pozwalają mi też robić wszystko w moim własnym tempie. I jednocześnie to wszystko jest tak zrobione, że mogę popełniać swoje błędy, uczyć się i mimo wszystko sprostać stawianym wobec mnie oczekiwaniom. To jest po prostu niesamowite. Ja nie myślałem, że coś takiego mnie spotka i nawet powiedziałem to, jak naczelny dyrektor naszego wydziału zwołał taki breakfast club. To jest po prostu spotkanie losowo wybranych pracowników właśnie z naczelnym dyrektorem, to każdy opowiadał o paru rzeczach, które się mu w firmie podobają, a które można by poprawić. To ja opowiedziałem wtedy swoją historię, że mam ZA i że to, że Orbotech mi na tyle pozwala, to jest dla mnie naprawdę bardzo cenne. I dzisiaj z dumą mogę powiedzieć, że praca w Orbotechu to praktycznie błogosławieństwo od samego Boga. Nigdy nie myślałem, że będę tak uwielbiał swoją pracę. Po prostu nie myślałem, że coś takiego mnie spotka. Cieszy mnie to, że jesteś doceniony w pracy, bo jestem pewna, że wnosisz tam dużo swojej kreatywności i swojego doświadczenia już. Staram się też wnieść trochę poczucia humoru. To na pewno, tego jestem tak. pewna. Ale chyba muszę jeszcze to trochę podszlifować. Dobrze, to jeszcze raz wrócimy teraz myślami do Polski. Czego Polska mogłaby się nauczyć od Izraela, jeżeli chodzi o pomoc ludziom z ZA? No cóż, myślę, że jedno, czego Polska mogłaby się nauczyć od Izraela, to to, że są tacy ludzie, którzy po prostu potrzebują pomocy. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym tu zaznaczyć, to to, że kiedy mówi się o pomocy, to zazwyczaj interpretuje się to jako pomoc finansową, a tu wcale nie o to chodzi. Takim ludziom jak ja, ujmę to za pomocą takiej analogii, nie trzeba im dawać ryby, żeby raz mogli zjeść posiłek, tylko trzeba ich nauczyć łowić ryby, żeby sami mogli sobie codziennie załatwić posiłek. Ja myślę, że Polska powinna zrozumieć, że tacy ludzie po prostu są i że tacy ludzie potrzebują pomocy i powinna być wspierająca i wyrozumiała dla tych ludzi, którzy mają tego typu schorzenia. Ja na przykład przez różne nieporozumienia, zarówno z rówieśnikami, jak i z nauczycielami, przez ciągłą krytykę, pamiętam, że zaczynałem wierzyć w to, że jestem nic nie warty, że nic w życiu nie osiągnę, ponieważ mam słabe stopnie. Ja po prostu przestawałem w siebie wierzyć. Po prostu cały czas czułem się źle. I dlatego bardzo proszę, nie popełniajcie tego błędu. Nigdy nie wiadomo, jak takie podejście może być destrukcyjne dla człowieka, zwłaszcza takiego jak ja, z tego typu schorzeniami, którzy po prostu nie potrafią spraw interpretować jak należy. Trochę empatii nigdy nie zaszkodzi, to przede wszystkim. Tak, A masz jakieś szczególne porady dla znajomych i rodziny ludzi z ZA? Jak oni mogą okazać wsparcie? Jak mogą pomóc? Cóż, tutaj mogę przede wszystkim mówić przez pryzmat swoich doświadczeń i swoich odczuć. I ja to widzę tak, że jak popatrzę na swoje dzieciństwo, jak wyglądały moje relacje z rodzicami, z rodzeństwem, to często wynikało dużo nieporozumień, dlatego że ja nie rozumiałem, co oni chcą powiedzieć, a oni też nie rozumieli, co ja chcę powiedzieć. I często było tak, że czułem się przez nich nierozumiany, nieusłyszany. I wielokrotnie też miałem problemy, żeby ubrać swoje problemy w słowa, przez co nie potrafiłem wytłumaczyć, o co mi chodzi. I wielokrotnie były różne nieporozumienia z moimi rodzicami, z moimi siostrami, dlatego że po prostu nie potrafiliśmy siebie zrozumieć. I dlatego rodzicom chcę powiedzieć, żeby jeżeli podejrzewają, że ich dziecko ma zespół Aspergera, to czy jakiekolwiek w ogóle inne schorzenie, to przede wszystkim, żeby to sprawdzili. Sprawdzić nigdy nie zaszkodzi, a może potencjalnie pomóc. Tak zresztą zrobiła moja mama i dzięki jej za to. Ona sprawdzała wszystko, robiła masywny research odnośnie tych spraw i ona to wszystko odkryła. I dlatego jedna rzecz, którą chcę powiedzieć rodzicom, to żeby po pierwsze, jeżeli podejrzewają, że coś jest nie tak, to żeby to sprawdzili, poradzili się specjalistów. A druga rzecz to, żeby postarali się swoich dzieci słuchać, żeby postarali się je zrozumieć, żeby ich nie oceniali,
że robią coś, dlatego że robią czy mówią coś, co im się wydaje dziwne. Ja tutaj bardzo mocno apeluję do rodziców, zwłaszcza do rodziców, którzy mają osoby z tego typu schorzeniami albo podejrzewają, że mogą mieć osoby z tego, że mogą mieć dzieci z tego typu schorzeniami. Apeluję tutaj, żeby właśnie okazali wsparcie, a nie krytykę, bo nigdy nie wiadomo, kiedy taki gest może odmienić czyjeś życie. Weźcie mój przykład, jak wyglądało moje życie i pamiętajcie o tym. Nigdy nie wiadomo. Janek, dziękuję Ci bardzo. Twoja historia koniec końców ma happy end i jest bardzo pozytywna. I dziękuję, że podzieliłeś się z naszymi widzami i ze mną również tym, jak wyglądało Twoje życie. Ja dziękuję. Bardzo mi zależało na tym, żeby się tym podzielić i potencjalnie może nawet pomóc tym, którzy znajdują się teraz w takiej sytuacji, w jakiej ja kiedyś byłem i cierpią. Dla naszych widzów na dole pod filmem w opisie zostawię Wam link do Instagrama Janka, więc jeżeli będziecie chcieli go obserwować, polecam Wam bardzo. I w międzyczasie, jeżeli ten film Wam się spodobał, bardzo proszę zostawcie łapki w górę, udostępniajcie go na swoich social mediach, żeby jak najwięcej osób mogło do historii Janka dotrzeć. Możecie też zasubskrybować mój kanał klikając w dzwoneczek, dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie. Janek, masz jakieś słowo na sam koniec? Myślę, że nie. Myślę, że powiedziałem możliwe, że nawet więcej niż powinienem. I to jest wspaniała historia i to, ile jest w Tobie wdzięczności za to, co Cię w życiu w Izraelu tutaj spotkało i takiego ciepła i chęci pomocy, to jest niesamowite. Więc jeszcze raz nie mogę Ci wystarczająco podziękować za to, że się podzieliłeś tym z nami. I ja Ci dziękuję, Żaneta. Zgodziłaś się mnie tutaj przyjąć. Może pożegnajmy się teraz z widzami i tak jak mówiłam, obserwujcie Janka na Instagramie, obserwujcie jego życie, a my zobaczymy się w kolejnym filmie, być może za tydzień. Do Łapki zobaczenia. w górę i do zobaczenia.